Tatiye timvetsere uthenga umene lero wabweretsa Bon Kalindo. Bon Kalindotu ndi mwana uja amati woopsa kwambiri. Tapangani like, comment komanso subscribe. Bon Kalindo. DC, President wa Malawi First, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipo ngati wina umazinyenga ukakhala kwanuko nkumati ukhoza kundigwesa ineyo, ndiye kuti ukungotaya nthawi yako. Ine ndakumana ndi zambiri pa moyo wanga, ndipo kuti ndifike lero ndi chisomo cha Mulungu. Ine ndimangoyima pa chilungamo. Ndimakondwera kwambiri ndikamaona mabishopu a Katolika akuyimanso pa chilungamo ngati achina Mtumbuka aja. Ine ndimasatira za anthu ngati amene aja, chifukwa ngati kuli anthu ena amene amayima pa chilungamo opemphera, ndiyo Akatolika amene amakhoza kumamuuza President chilungamo ali pompo, monga mmene apangira kumwambo wa zulo uja, kumuuza President za anthu akukasasire amene ngakhale khoti lapereka chigamulo, koma akukulabe mtima kumazuza anthu aja. Chikhalire nicho khoti lachita free anthu, kunena kuti anthu inu ndinu anthu osalakwa, ndipo amene anamangidwa atuluke, ndipo mubwerere kumalo kwanu. Koma DC wa ku Nkhata Bay, komanso wandale, komanso wamkulu wakuame, adakakulabe mitima kufuna kumazuza anthu aja. So ndithokoze kwambiri a Bishop Mtumbuka, inu mmangoyima pa chilungamo ndi anzanu Akatolika, simmanyengereranso iyayi, koma chilungamo ndimene chiti chizakupwetekeni, mmenenso chiti chizandipwetekere ineyo. So wina ngati umakhala kwanuko ndikumaganiza kuti ungayikwanise Malawi First, kuyipangira propaganda kuti uyithese Malawi First, ukungotaya nthawi yako. Wanzeru, ngati uli wanzeru, kanangoyambisa gulu lako kuti nawenso uzimenyera ufulu, monga mmene tikupangira ife anzanu, mmene amapangiranso magulu ena omenyera maufulu. Ndiye zimene zozo zikufunikira, chifukwa ziko ili lavunda, ziko ili Amalawi akuzunzika koopsa. So wina ukamataya nthawi yako kumalimbana ndi Boni Kalindo, kumakonza mapulogalamu a Boni Kalindo, you're just wasting your time. Lero nkhani zimene tikukambirana ndi zomwe zija zaku MEC komanso Malawi Congress Party. Ndipo Amalawi, ndikufuna mudziwe ichi, kunena kuti zizindikiro zoonesa kuti zisankho zikubwerazi inu a opposition palibepo chanu, zikuchuluka kwambiri ndipo zilipo overwhelming. Zizindikiro zokuti Amalawi muzapita kukavota, koma anzathuwo atavota kale, atapanga chiganizo kale chokuti amuwinise munthu wina otchedwa Lazarus Chakwera, amene waononga ziko lino, amene asakufunidwa. Zikuoneka. Munthu ukamadwala, usanadwale umamva kupweteka mutu, signs and symptoms zoonesa kunena kuti munthu uye mthupi mwako mwalowa matenda. Chimodzimodzinso mmene nkhani imeneyi, process imeneyi ya zisankho imene ikuyendera, ikuchita kuoneka kuti something is not right, and pakufunika kuti inu a opposition mudzuke. Ndikunena tu inu a DPP, ndikunena inu a UTM, a UDF, a FORD, komanso zipani zonse zosusa, muzuke, mupange chinthu chimodzi. Mukhoza kumapanga ma primary okongola, anthu ndikumawina. Mukhoza kumapanga ma structures anu, anthu ndikumaona kuti anthu awa ali ndi ma structures. Koma if you are not organized and if you are not preparing everything well, muziwe kuti zanu zikakuvutani. Anthu amenewa akonzeka. Chisanzo kuti muziwe kuti things are not well, ma CSOs anapita kukakumana ndi bungwe la MEC, koma aayankhako mwano, ayankha kuti sangapeze nthawi yokuti akapange auditing, komanso sangapeze nthawi yokuti akapange zisankho za manual. Iwo akufuna kugwiritsa ntchito Smartmatic, ndipo akuchita kunena atu mtima wawo uli gwa, m'maso mwawo muli gwa, akulankhula mwathamo, apolisi atazungulira, ama CID ali pompo, kumachita kulankhula akudziwa kunena kuti ifeyo we are protected. Zisankho izizi si zisankho, abale anga. Muziwe kuti style imene yatengedwa iyi, atenga style ya Rwanda, style ya Zimbabwe, style ya Mozambiki, ndipo kuzakhala kuulira ndi kukukuta mano if you are not taking part, if you are not waking up. Tikunena tu inu a opposition, zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri kuti a opposition yathu, always you are divided, you are not one. Kuteko muli busy, ena nunu mukudziwa kuti olo chipani chanu ma structures mulibe, ndipo mukudziwiratu kunena kuti olo zisankho zitabwera ife sitingawine, koma kakakaka kukakamira. Ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti anthu ndiopusisa. Zisankho kapena chisanzo, mutenge ma primaries amene akuchitikawa. Anthu amakhoza kumamuchemerera munthu, "Muwina, muwina," kumudyera pakana nyama, kudyera ndalama zonse. Anthu aonongatu makobiri, koma chinachitika ndi chani? Kubwera ma primaries, ambiri alephera. Ena tikunena pano akudandaula chifukwa ali mu ngongole za zaoneni, akatapira mkati. Kutereko anthu ena alandidwa nyumba, ena alandidwa magalimoto, ena alandidwa mafamu chifukwa cha anthu andale, anthu amene amakavota, ma delegates, atamudyera china chilichonse. Ndi chimodzimodzinso inu a opposition, mapurezidenti. Kutero ku anthu mukamadusa muja amakuchemererani. Nanji nanji izi za ma handouts, mukamapereka ndalama zanu zija, mukamapereka matisheti, anthu amangotenga zimene ja ndikumakuchemererani. Inu poona ndikumaona ngati akukuchemererani, akukufunani, koma the truth is, tagwirizanani inu a opposition, mukhale mupange chinthu chimodzi. Ngakhale kuti ma alliance wo ndiofoka, alibe legal backing, izi nzofuna nokha, koma muyang'ane maso anu patali, muzipanga ngati opposition imene imapangira ya Zimbabwe, opposition ya ku South Africa, opposition ya ku Zambia, opposition ya ku Kenya. Anthu amatuluka ndikupita pa nsewu. Koma kuno ku Malawi opposition yathu ndinu makhwangwala okhaokha, makawadi, anthu amantha. Kutereko zokuti mupange ma demo odana ndi system ya MEC, ayi. Koma inu kwanu kungolankhula basi, mmangolankhula. Kodi chingachitike ndi chani atatuluka APM? Chingachitike ndi chani atatuluka Atupere? Chingachitike ndi chani atatuluka Mai Joyce Banda, Chihana, ulendo uku achina Mtambo, nonse kutuluka a opposition mogwirizana ndi ife ma CSOs, kuchita demand accountability kuti MEC ifune isafune akuyenera apange audit, MEC ifune isafune akuyenera kuti asagwiritse ntchito Smartmatic? Koma ayi ndithu, tikuwasiya amene wawo azipanga ngati chisankho chindi chawo, kuitenga ngati ziko lindi la ambuye awo kapena la abambo awo. Ndipo akuchita kukula mtima mzimayiyo, kukulatu mtima tu, kumayankha mokula mtima. Andi lero lilero mawa lino kukhomedwa msomali, kukhomedwa msomali, chifukwa SADC Secretariat ikubwera, ikubwera SADC kuti izaone preparation kapena preparedness ya MEC, kuti kodi akonzekera bwanji zisankho. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti bungwe limeneja ndi bungwe la anthu onama, amabwera m'mayiko ndikumalandiramo makobiri. Kuteko statement imene iti ituluke akabwera a SADC ndiyonena kuti, "We are happy that Malawi is preparing well for the elections. We have visited their offices. We have seen that everything is okay," just to please other countries. This is a fact and you must know this, and this statement will come from SADC Secretariat to back mediocrity, to back Malawi Electoral Commission, when we know that things are not well in Malawi. And this is my advice to the leader of opposition, George Chaponda, that you must try hard to meet this delegation, to meet these people and tell them that Malawi has not prepared well. Malawi opposition has not been given a chance to go and audit what is in the voters' roll. This should happen, and this should take place whether you like it or not. You must tell the SADC Secretariat that all is not rosy. Koma ayi ndithu, muona ndithu a opposition angokhala. You must demand. for accountability, demand that you should meet the SADC Secretariat. Tikunenatu inu a opposition, a George Chaponda ngati leader of opposition, komanso tikunena kuti wiki ya mawa, wiki inoyo, tingoti choncho, Wednesday kapena Thursday, tikulengeza siku la mademo ndi no retreat, no surrender. Tikufuna kuti dziko lonse la Malawi liyake, liyake. Amene iyi uyuyu uyu Mtalimanjayi komanso a MCP asatenge zisankho zingati zawo. Otherwise, the best is to write a joint statement yochita boycott ndikumuyilembera Donald Trump, kumuuza kunena kuti Chakwera akubweretsa dictatorship kuno ku Malawi. Zisankho zisakhaleko. Ngati zingakhale, zikhale zawo, chifukwa izizi si zisankhoyi. Izizi izi ndi one party system yokuti iwo azipitiriza kulamula dziko lino. Tikunenatu MEC ndi MCP awatu. A MEC akuzunza anthu awo, ena sanalipire ngati pakana lero, amene anakagwira ntchito nthawi ijayo kunali ma exercise osiyanasiyana. Ndipo MEC yo, tikunena pano, mupite kwa Njewa ku warehouse, mupite ku Blantyre warehouse, mukapezeka kuti ma staff akumeneko akuzunzikabe pakana lero. Ma salary awo amabwera khala pa date 40 chakuti, olo allowance simabwera. HR wakumeneko amangokhalira kupita ku field. Kodi HR amapita ku field? Kusonyeza kuti ndondomeko yonse yokhudza zachisankho is null and void. Anthu amene wapanga kale chisankho cha munthu amene ati azamusankhe. Ndipo tikunena pano, ine ndimakhulupirira kuti anthu amenewa anavota kale. So if you don't take stand, inu a opposition, inu akabambe, inu a Peter Mutharika, inu a Joyce Banda, Atupere, mukafuna kuchita apply ichene nkhani ya maphunziro ati ndale za chizungu, anzanuwa akupondani, muzalira. Mukuyenera muchite join mademo amene wawa amene akubwerawo, ndipo palibenso zokuti chanichani aa. Komanso ife ma CSO tikuyenera tikhalire limodzi. Nkhani imene siya Boni Kalindo, nkhani imene iyi siya Ntanyiwa, nkhani imene siya wawa Bakiri Muluzi, nkhani imene siya Akambanje, nkhani imene siya Anamiwa, nkhani imene siya Malawi Freedom Fighters only kapena ya HRA. Tonse tikuyenera tibwere pamodzi, tipange mademo. Ndipo ndikupempheni inuyo azinzanga nonse, tiyeni tiyimbirane mafoni, tikonze siku la mademo muno mMalawi. Vuto la kuno ku Malawi iso, timakulirana mitima. Ife ma CSOs timafuna wina azioneka kuti uyu ndi dolo kuposa anzake. Iyi si nkhani yofudzana ndi udolo, iyi ni nkhani yoteteza Malawi, nkhani yowombola Malawi. Tisakhale anthu okulirana mitima, tiyeni tigwire ntchito limodzi. Choncho ndikuyitaneni inu ma CSOs kuti tiyimbirane, tigwirizane, chifukwa ife a Malawi First tili ready kugwira ntchito ndi munthu ina aliyense ndi cholinga kuti tipulumutse Malawi. Ngati a opposition sakufuna kugwirizana, ife tiyeni tigwirizane ma CSOs. Nambala yanga ndi omweja, 0 ma 9 awiri 365 ma 0 atatu 5, ndipo tiyimbirane. Tikupempha inu ma CSO leaders, ifeyo ngati Malawi First tili ready kugwira nanu ntchito. Makamaka inenso ndili ready, even ulo kumangidwa kumene, chifukwa ndikudziwa kuti nkhani imene ndayiyamba iyi, wina ache namukalakasulwa padanzi pache, ndipo kuyambika mapulani aino, mapulani okuti timmange Boni Kalindo, tione ngati amayendera mabero. Ndipo muona posachedwa pandiyitanidwanso ku khoti. Ndi mmene tu amachitira tu manjanjawiditu. Akaona kuti winache waitokosatu ya mphamvutu, kuteko ena azipukuta mfuti zawo. Paja mfuti zinabwera zambiri muno mMalawi, kutapa kutaya futi zongogawa ngati akugawa mapira mmene acheramo, angogawa na mfuti. Kutereko akukonzeka kuti ati athane ndi Boni Kalindo. Simuthana ndi ine, muthana ndi amanu, muthana ndi azibambo anu, muthana ndi abale anu amene akupasani ndalama zokuti muthane ndi Boni Kalindo. Otherwise wina apita nane. So ndikupempheni Amalawi konse kumene muliko, inu a opposition, tigwirizane. Mademo awo akhale aziko lonse ndi m'madistrict momwe. Palibe nkhani yokuti ati mumusiyire Boni Kalindo. Kukamba takamba, kulankhula talankhula, nthawi inoyo ndi ya action. Palibeponso zobwerera mbuyo aa. Awawa asatitole. Zisankho zisizawo, zisankho ndi za ziko, zisankho si za mnyumba mwa MCP. Ndanena, ndanena. Zomunyasa zomunyasa zimunyase, amene ati akondwere nazo akondwere nazo, koma ine ndanena ndipo ndili ready to save my country. Ndi uchisiru weniweni kumaoneka ngati iwe umakonda dziko lako koma uli kape. Ndiye kuli bwino kufa chifukwa cha dzikolo kusiyana ndi kuti anthu azivutikabe. Dziko lino anthu ena anaferamo kukhesa magazi chifukwa kuti akufuna kuti Malawi aomboledwe. Sizingakhale za chilendo inenso mutabwera kuzandipha ndi mfutiyo, ndicholinga kuti mwazi wanga ukayende from Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji. Koma wina akapusa apita nane. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.